Campur pate. Mulut lu bau. Nyapu lagi, nyapu lagi, sampah lagi, sampah lagi. Sampah yang ini, sampah yang itu, mau dibuang kemana? Sampah yang ini, sampah yang itu, mau dibuang kemana? Nyapu lagi, nyapu lagi, sampah lagi, sampah lagi. Sampah yang ini, sampah yang itu, mau dibuang kemana? Nyapu lagi, sampah lagi, nyapu lagi, sampah lagi. Sampah itu mau dibuang kemana? Sayur asem, sayur lodeh, botak lagi, pada miar. Sayur lodeh, campur pate. Mulut lu bau. Nyanyi juga orang marah jadi penyanyi, mulut jangan diangsrongin ke muka orang. Gua kira lu mixer. Mixer mata lu soek. Orang mau begini, Ro, biar kita jadi tukang sapu, biar kita jadi tukang sayur. Yang penting hiburan penting. Betul. Soalnya hidup tanpa hiburan sama juga burung tak bersayap. Itu memang tak ada, tak ada, tak ada, tak ada. Tak ada, tak ede. Gua gedik lu. Ngomong-ngomong nyonya lu kemana? Nah, ketahuan lu ya. Kalau datang ke sini nyonya gue. Kalau datang ke sini nyonya gue. Bukan, gue Jadi nanya. Berarti lu ada main sama nyonya lu ya? Hah? Ada main lu ya? Ada main lu ya? Lu ada main sama nyonya lo? Gua nggak main-main, gua bukan nyonya gua. Udah gua bilangin Nyonya lu tadi. mah. Ren! Apa gua bilangin Jangan, jangan. Jangan. Jangan, jangan, jangan. Jangan, jangan, jangan gua lu perkosa. Gua bukan berkaos, bukan. Emang ini lu nanya nyonya maksud lu apa sih? Barangkali ada di rumah gitu. Nah, kalau nyonya gua ada di rumah, tuan gua nggak ada. Lu mau lama di sini ya? Gua bilangin. Jangan, Ren, jangan, Ren. Punya gua berhenti lempangan mana ke, jangan lempangan ini lebih nipisan. Ini dagangan lu udah nggak nyeng srek. Pokoknya yang belanja udah kagak ada. Lah, udah sana lah. Udah deh. Nyapu lagi. Sayur asem. Pagi-pagi udah ke tempat gue duluan. Biasanya ke rumah orang kaya duluan di situ, orang pip. Gue kan orang susah. Pok, pip kagak pip, sama aja. Pokoknya tuh Pok Juju yang tukang sendal beli juga sayuran sama saya. Kalau duit orang kaya kan manis, dibayarnya kan lu pakai dolar. Kalau sama gue kan ya lu tahu sendiri, duit juga udah lecek-lecek. Pok, duit tuh kagak ada yang manis, sama aja, Pok. Saya pernah makan duit lecek itu, pahit sepak rasanya. Pok, kalau saya pergi ke situ duluan, dianya takut kehabisan toge. Soalnya dia doyan toge. Buat ini, Pok, apa namanya, buat obat dia bunting. Soalnya dia nggak bunting-bunting karena nggak makan toge. Kalau kehabisan toge ntar dia marah-marah lagi. Iya, dianya sih nggak bunting, lakinya yang bunting. Gua tahu. Lo tahu nggak? Perutnya gendut tuh kenapa? Lakinya tuh kuaya. Oh, kuaya? Iya, kalau tahu nggak kalau orang kuaya obatnya? Iya. Lelenjing tuh lelenjing sambel. Iya. Dibakar, dirut-urut dia tuh perutnya begitu. Saya kira Tuan Amir makan telepon. Bisa aja lu. Nih ngomong-ngomong pagi-pagi begini nih biasanya udah ngoceh nih. Kemana nih? Sepi aja. Biasanya kayak burung kucice deh. Walah. Katanya dia pergi ke supermarket. Apa mau cari kodok, apa cuma beli kodok? Masa beli kodok di supermarket? Itu, Pok, Apa? Yang kardus tuh yang dibungkus, yang buat ke pengantin kondangan, apa sih? Oh, itu mah kado, lu goblok bener sih lu. Itu kado. Iya. Oh, pakai dodoknya gitu ya? Eh, Oh, susah, memang kado. Susah kalau punya bini cakep. Jadi pikiran tuh lakinya tuh nggak bener, jadi pikirnya cemburu aja. Tapi gue sih heran sama dia ya, begitu cakep ya, mau punya laki kayak tong aspal begitu hitam. Kayak itu, tau nggak? Kayak kepala kereta api barang. Tuh jalan. Yang putih Iya. gitu. Gue nih yang jelek nih, gue yang jelek. Gue ogah sama orang begitu. Eh, serem gue kayak macan kumbang. Nggak sebanding, Po, ya. Iya. Sama juga mesin giling sama Fiat lain ya. Itu deh. Lu suka ngeliat dia aja nggak lu? Hmm? Orang kata aja udah 1 minggu ini nggak tuh kelihatan. Kemana ya? Nggak tahu. Saya tanyain menirin, dia pergi terus. Katanya pergi lah ke sana kemari. Jadi saya udah aja kemari langsung. Lakinya bego, bener-bener bego ya, bisa dikibulin. Gua rasa dia sih kalau di luaran tuh pacaran kali main gile. Cuman lakinya diem aja, takut sama dia tunduk. Ya ilah, Allah, gue liatnya tunduk banget kalau udah panggil juga. Beng, ada. Begitu ketakutan. Rupanya aja udah dikasih menyan kali, Bo, ya. Bukan begitu. Gua rasa nih dia udah didukunin. Dia pakein menyan tuh. Ih, tiap itu digebulin, digebulin. Terus dikasih apa tuh macam air, dikasih di kupingnya atau gimana tuh. Gua rasa itu, lakinya takut banget sama dia, takut sekali. Pantasan sendiri ke pasar. Dia beli menyan burik, kembang, kembang berapa rupiah tuh ya? Kembang Yang bener lu, cucur, bener kembang lu lihat. Melati Lu kali. lihat. Iya. Dia belanja terus ini, Rin. Buat apa, Rin? Katanya buat sayur. Alasan dia. Sayur. Kalau dia nyuguh pakai kembang, pakai lisong. Nggak usah nyuguh deh, lakinya udah kayak jin. Ah, kok bisa aja. Iya, ngomong-ngomong nih gue ini nih. Gue mau nyayur oyong nih sama Nyayur. pete, gue mau nyayur oyong ya. Lu Bukan kok ada daun main. bawang lu? Ah, ada daun bawang ada. Beli dong gue. Lu Oh, iya. gimana sih lu tukang sayur bego bener sih lu udah Enggak. lama jadi tukang sayur. Lu mesti pilih dong. Nah, enggak, segini aja Ah. nih gue nih tuh. Ya. Pilih dulu. Nih ya, sama jagung tuh gue makan, gue mau Iya. itu tuh tuh. Tuh. Apaan lu masukin tuh? Sayur, kan sayur asem. Ah, gua nggak Jangan nyayur lupa, asem dulu, bosen gua sayur asem tuh pakai tetelan, pakai Alah, kacang gua udah tanah. bosen Enak. sayur asem. Gua nggak mau deh. Kan masakan Betawi. Ngomong-ngomong, Ah. ini tuh. Jangan kedengeran deh, gua utang dulu ya. Hah? Utang dulu gue. Alah lu, motor kepala. Iya deh, nggak apa-apa deh. Laki gue kagak ada, gue nggak punya duit nih. Laki gua nggak ada. Lagi pergi, nggak tahu kemana dia tuh, dia udah beli barang-barang buat itu, katanya tuh apa onderdil sepeda apa kemana itu. Oh. Udah lama, Iya, jangan-jangan dia beli pentil kali. Alah, lu bisa aja lu, jangan bikin gua panas-panas gue, lu ntar lu yang gua bejek lo. Ya, jangan.